Halo semua, kita semua tahu betapa pentingnya menjaga kesehatan kita sendiri dan orang di sekitar kita. Salah satu hal yang dapat kita lakukan untuk mencegah penyebaran penyakit adalah dengan mempraktikkan etika batuk yang baik. Mari kita pelajari lebih lanjut. Saat batuk, kita melepaskan percikan air liur yang dapat mengandung virus dan bakteri. Oleh karena itu, sangat penting untuk menutup mulut dan hidung kita ketika batuk. Jangan pernah batuk ke tangan Anda karena ini dapat membuat kuman dan bakteri menyebar ke benda-benda di sekitar Anda. Jangan lupa untuk mencuci tangan Anda setelah batuk dan menjaga kebersihan benda-benda yang Anda gunakan. Ingatlah, tidak menerapkan etika batuk dapat menyebarkan virus dan bakteri ke orang lain di sekitar Anda. Jika Anda merasa sedang sakit, pastikan Anda menggunakan masker dan menghindari kerumunan orang. Etika batuk yang benar. 1. Tutup hidung dan mulut Anda dengan menggunakan tisu atau sapu tangan ketika batuk dan bersin. 2. Bila tidak ada tisu, bisa menggunakan lengan dalam baju. 3. Segera buang tisu yang sudah dipakai ke dalam tempat sampah. 4. Cuci tangan dengan menggunakan air bersih dan sabun atau pencuci tangan berbasis alkohol sesuai prosedur. 5. Gunakan masker. Dengan mengikuti etika batuk yang baik, kita dapat membantu mencegah penyebaran penyakit dan menjaga kesehatan kita sendiri dan orang di sekitar kita. Mari kita semua berkomitmen untuk mempraktikkan etika batuk yang baik setiap saat.